Ces courants portent la vérité aussi sûrement qu'ils portent le limon et la pierre. Pour la tribu, ces eaux étaient plus que la vie. Elles étaient mémoire, prophétie et avertissement. Sur ces rives, des arêtes de poissons étaient dispersées après chaque festin, leurs spirales et fissures lues comme les lignes du ciel. De là naissèrent des présages, crues annoncées, passages sûrs révélés, saisons marquées dans l'ivoire silencieux. Parmi ceux qui écoutaient se trouvait un garçon aux mains patientes, choisi pour être l'apprenti du lecteur de la rivière. Il s'agenouillait dans la boue, disposant les os sans motif, entendant des murmures que d'autres ignoraient. Le peuple lui faisait confiance. Son rival, cependant, ne le faisait pas. L'envie s'éleva comme un courant caché, rapide et invisible, l'entraînant vers la trahison. Un matin, l'apprenti fut retrouvé face contre l'eau peu profonde, ses mains serrant encore un chapelet d'arêtes de poissons sculptés. Le rival versa de fausses larmes et dit au peuple « Il a glissé, la rivière l'a pris. » Ils crurent, car le chagrin aveugle plus que la nuit. Mais les rivières ne portent pas seulement les morts. Quelques jours plus tard, en aval, les sculptures de l'apprenti refirent surface, des os gravés d'avertissement sur l'envie et la tromperie. La vérité, une fois noyée, revint dans le silence, prête à juger. Ceci est l'histoire de quand la rivière murmura la vérité et l'envie la changea en mensonge. Une trahison gravée dans l'eau et l'os. La rivière serpentait comme un serpent d'argent à travers la toundra. Sa voix n'était jamais immobile. Parfois un murmure contre les pierres, parfois un rugissement après les tempêtes. Pour la tribu, ce n'était pas seulement de l'eau, mais un dieu, un maître, un gardien de mémoire. Sur ces rives, il vivait. Des filets étaient tendus avec des roseaux tressés. Des lances à pointe d'eau brillaient dans les eaux peu profondes et des enfants éclaboussaient là où le courant se calmait. Des feux fumaient de l'odeur du poisson rôti et les os parsemaient toujours les bords, pâles comme des dents contre la boue. Ces os n'étaient pas jetés négligemment. Ils étaient rassemblés, nettoyés et disposés en motifs. Fissures, spirales et arêtes racontaient des histoires. Pour la tribu, chaque arête de poisson portait un fragment de la voix de la rivière. La nuit, après les festins, le lecteur de la rivière s'agenouillait parmi elles. Il était vieux, son dos courbé comme un saule, ses mains marquées de taches d'ocre. Il murmurait aux eaux comme s'ils étaient vivants. Et quand il levait la tête, le peuple retenait son souffle. « Voici la parole de la rivière, » disait-il. « Elle gonflera quand la lune grossira. Déplacez le camp, rassemblez des racines, réparez vos filets. » Ces lectures les avaient sauvés trop souvent pour être mises en doute. À ses côtés s'agenouillait l'apprenti, un garçon pas encore assez grand pour être chasseur. Ses cheveux étaient longs et tressés de coquillages. Ses doigts bougeaient avec patience, disposant les os en cercle, traçant les fissures avec soin. Le peuple disait que la rivière favorisait ses oreilles. Il ne se vantait pas. Il écoutait plus qu'il ne parlait. Quand les autres riaient ou jouaient, il restait près du courant, observant la façon dont l'écume s'accrochait aux rochers, observant la façon dont les eaux tournaient quand l'eau les tirait. Son don était la patience, et la rivière répondait à la patience par des murmures. Mais l'envie boit le silence comme l'eau. Dans l'ombre, un autre jeune observait, plus âgé, aux épaules larges, fier de sa force. On le louait pour ses lances, non pour son écoute. Et bien qu'il sourît à l'apprenti le jour, sa fierté couvait comme des braises sous la cendre. La tribu ne le voyait pas. Il louait l'apprenti du lecteur,
disant que la rivière l'avait choisi. Il le montrait aux enfants et disait « Apprenez comme il apprend, et vous entendrez la terre elle-même. » Chaque mot était une épine dans l'orgueil du rival. Un soir, après un festin, le lecteur laissa le garçon interpréter un cercle d'os. Le garçon hésita, puis dit « La rivière montera dans 3 jours. Ne chassez pas sur la rive basse. » Sa voix tremblait, mais les anciens hochèrent la tête. 3 jours plus tard, l'eau monta, engloutissant la rive et arrachant les filets aux poteaux. S'il avait chassé, des hommes se seraient noyés. La tribu acclama le don de l'apprenti, le portant sur leurs épaules. Le rival resta à l'écart, poings serrés, souriant de la bouche mais non des yeux. La rivière portait des poissons. La rivière portait la vérité. Mais la rivière portait aussi l'envie, profonde et cachée, attendant son moment pour briser la surface. Les jours s'étirèrent en semaines, et la rivière passa de la glace à un torrent impétueux. Les poissons bondissaient en arcs d'argent, leurs os bientôt destinés au sanctuaire grandissant. La tribu faisait de plus en plus confiance au garçon à chaque lecture. Chaque jour, il s'agenouillait, suivant les spirales des vertèbres de poissons, alignant les épines en cercle. Ses yeux se plissaient, non par orgueil, mais par concentration. Il parlait rarement, et lorsqu'il le faisait, le peuple écoutait comme si la rivière elle-même avait parlé. Le lecteur de la rivière observait avec une fierté fatiguée. Ses propres mains tremblaient maintenant, sa voix râpait comme des roseaux secs. Il savait que son temps s'écoulait, comme un feu consumé. Il murmura aux anciens, « Le garçon me remplacera. » Ce murmure se répandit comme un incendie. Les mères acquiesçaient, les enfants chuchotaient, les chasseurs grognaient leur approbation. L'apprenti n'était plus seulement un garçon, il était l'héritier choisi par la rivière. Mais une paire d'oreilles brûlait de fureur. Le rival, plus âgé, aux larges épaules, enviait en silence. Son habileté à manier la lance et le filet était réelle, mais elle ne suscitait aucun murmure de destin. Personne ne l'appelait « choisi ». Chaque succès du garçon était une blessure. Chaque acclamation de la tribu était du sel sur la plaie. Quand le garçon prédit la pluie et que la pluie vint, le rival grinça des dents. Quand le garçon annonça que les poissons se rassembleraient et que les filets se remplirent, les poings du rival se crispèrent. Il essaya de le surpasser à la chasse. Il revint avec des filets pleins et se vanta. Pourtant, tous ne regardèrent pas lui, mais les os que le garçon avait lus. Ce n'étaient pas les muscles qu'il louait, mais les murmures de la rivière. La nuit, l'envie s'enroulait plus étroitement. Il regardait l'apprenti assis au bord de l'eau, la tête penchée, comme s'il entendait une musique que nul autre ne pouvait percevoir. Il détestait ce silence, il détestait cette patience, il détestait que l'écoute puisse valoir plus que la force. Un soir, le garçon annonça une gelée précoce. Les chasseurs doutèrent, mais le lecteur le soutint. Lorsque le gel frappa 2 jours plus tard, détruisant les racines non récoltées, le rival sentit la foi de la tribu basculer entièrement vers l'apprenti. Les rires le hantaient, pas fort, pas cruel, mais constant. Des enfants chuchotant, élus, des anciens pointant du doigt et acquiesçant. Même la rivière semblait se moquer de lui avec ses murmures incessants qu'il ne pouvait entendre. Il commença à comploter. Il attendit au bord de la rivière, testant les courants, imaginant combien il serait facile pour un corps de glisser dessous. Il répéta les mots qu'il prononcerait, des paroles de faux chagrin. Pourtant, il hésitait encore. L'envie est patiente. Elle attend que le cœur devienne assez lourd pour sombrer. L'aube vit la rivière s'assombrir, gonflée par la pluie. La brume restait basse, se levant comme des esprits au-dessus de l'eau.
L'apprenti se leva tôt, avant que les feux ne s'éveillent, avant que la tribu ne s'agite. Ses mains portèrent une poignée d'os nettoyés la veille. Il s'agenouilla dans l'eau peu profonde, les disposant avec soin. Des vertèbres en cercle, des mâchoires en croissant, des épines alignées, comme des sentiers. Ses lèvres murmuraient, non aux hommes, mais à l'eau. La rivière lui répondit en écume et en remous. Dans les roseaux, le rival observait. Son souffle était lourd, ses poings serrés autour d'une pierre affûtée. Il vit le garçon se pencher, suivant les fissures des os pâles. Il vit l'immobilité, la foi tranquille. Et l'envie frappa comme la foudre. Il avança, silencieux, comme une ombre. Le garçon ne se retourna pas. Tellement absorbé était-il par la voix de la rivière. La main du rival surgit, une poussée, soudaine et brutale, et le garçon bascula dans le courant. La rivière halta. L'eau l'engloutit avec un claquement et un sifflement. Il lutta, se débattant, ses mains serrant le chapelet d'os sculpté. Mais le courant tira vite, l'entraînant sous l'eau, la boue troublant les bas-fonds. Le rival s'accroupit, feignant l'horreur. Il cria « À l'aide! Il a glissé !» Sa voix se brisa de panique feinte, mais le seul témoin fut la rivière elle-même. Quelques instants plus tard, le corps du garçon flotta, son visage pâle, ses lèvres bleues. Ses doigts tenaient encore le chapelet d'os. Le courant le porta jusqu'à la berge, le déposant comme une offrande. Le rival se précipita vers lui, s'arrachant les cheveux, pleurant de fausses larmes. « Il est parti !» gémit-il. Ces mots résonnèrent à travers le camp, alors que les autres accouraient au rivage. La tribu se rassembla, des halètements et des cris s'élevant. Des mères portèrent les mains à leur bouche, des enfants cachèrent leur visage. Le lecteur de la rivière s'effondra à genoux, ses vieilles mains tremblantes touchant la joue sans vie du garçon. Le rival s'agenouilla à côté du corps, les épaules secouées de sanglots. Mais derrière ses yeux baissés brûlait le triomphe, caché, silencieux, noir comme l'eau qui avait pris le garçon. Le cri du lecteur de la rivière se répandit dans le camp comme un oiseau blessé. Sa voix se brisa de douleur alors qu'il se penchait sur le corps immobile du garçon. Le vieil homme appuya son front contre la poitrine de l'apprenti, comme s'il implorait la rivière de lui rendre son souffle. Mais la poitrine ne se souleva pas. Autour d'eux, la tribu s'assembla dans un silence seulement brisé par des sanglots. Les mères serraient dans leurs enfants plus fort. Les pères abaissèrent leurs lances dans le deuil. Les mains du garçon, encore crispées sur le chapelet d'os de poisson sculpté, furent ouvertes avec précaution. Les os tombèrent dans la boue comme des larmes pâles. Le rival s'agenouilla près du cadavre, le visage strié d'eau et de cendres. « Il a glissé », murmura-t-il d'une voix rauque. « Le courant de la rivière était fort. J'ai essayé, mais j'étais trop loin. » Ses paroles tremblaient d'un chagrin fin. Il pressa ses poings contre ses yeux jusqu'à ce que sa peau devienne rouge. Le lecteur de la rivière leva les yeux, ses prunelles vieillies et vides. La rivière l'avait choisi. Pourquoi l'aurait-elle pris si tôt? Sa voix se brisa, comme un roseau qui craque sous le pied. Personne ne répondit. Le silence fut comblé par le murmure éternel du courant, portant son secret en aval. Les funérailles eurent lieu avant que le soleil n'atteigne son zénith. Le corps du garçon fut posé sur une civière de roseaux tressés. Des pierres polies par la rivière furent déposées sur sa poitrine, symbole pour le Lester dans l'au-delà. Les os sculptés qu'il avait serrés furent attachés à ses poignets avec des tendons. La fumée s'éleva des torches tandis que la tribu chantait. La rivière clapota doucement contre la berge, comme si elle écoutait. La voix du lecteur trembla. « Ramène-le, rivière !»
Porte son esprit là où les eaux ne gèlent pas. Que ses os parlent à jamais dans ton courant. Le corps fut abaissé dans les bas-fonds, le courant l'enveloppant comme des bras. Lentement, l'apprenti fut emporté, disparaissant dans le méandre où la rivière écumait blanche. La tribu inclina la tête, et leur chagrin s'écoula avec l'eau. Quand les lamentations se turent, les regards se tournèrent vers le rival. Il se tenait à l'écart, le visage pâle, les épaules secouées. « La rivière doit encore être lue », dit-il doucement. « La tribu ne peut vivre sans sa parole. » Les anciens, accablés de douleur, acquiescèrent. Le lecteur de la rivière, courbé, pleura en silence. Enfin, il croassa. « Tu es fort. Si la rivière en a pris un, peut-être qu'elle en désigne un autre. Prends les os. Parle si tu peux. » Le rival s'inclina profondément, pressant les os contre son front comme s'il était humble. Mais derrière le voile de ses cils baissés, brillait le triomphe. Cette nuit-là, il s'assit devant le feu, la tribu rassemblée en cercle. Les os de poisson craquaient dans les flammes, projetant des étincelles vers le ciel. Il parla avec assurance, bien que les os ne lui disaient rien. « La rivière avertit de la fin si nous ne déplaçons pas le camp. Nous devons suivre les falaises. » Le peuple murmura. Certains acquiescèrent, avides de direction dans leur deuil. D'autres jetèrent des regards inquiets vers le lecteur de la rivière, qui ne dit rien, les yeux voilés de tristesse. En silence, la tribu accepta. Mais tous n'étaient pas convaincus. Quelques enfants chuchotèrent, se souvenant que l'apprenti avait dit un jour que la voix de la rivière était plus claire quand elle était immobile, non quand elle était agitée. Une mère serra la main de sa fille, se rappelant qu'il avait prédit le gel. Leur cœur doutait, mais leur langue restait muette. Le chagrin est lourd. Il étouffe le doute. Il écrase le soupçon. La tribu, trop plongée dans le deuil, choisit de croire. Les jours passèrent. Le rival porta le manteau de lecteur avec une fierté croissante. Il saupoudrait les os de cendre, traçait les fissures avec ses doigts et parlait haut, avec confiance. Pourtant, ses paroles ne correspondaient pas toujours aux humeurs de la rivière. Lorsqu'il prédit des poissons dans les bas-fonds, les filets revinrent vides. Lorsqu'il promit un ciel clair, des tempêtes éclatèrent. Des murmures commencèrent à s'élever. Peut-être que la rivière est en colère, dirent certains. Peut-être qu'elle pleure son élu, dirent d'autres. Personne n'osa dire la vérité. Peut-être que le nouveau lecteur était faux. Le lecteur de la rivière restait silencieux la plupart du temps, fixant l'eau, n'entendant que sa propre respiration. Son cœur s'était brisé avec la perte de son apprenti. Le doute le rongeait, mais il était trop las pour lutter. Sa foi s'était noyée avec le garçon, et ainsi, le rival régna. Il siégeait au conseil, la voix forte, les bras larges, les yeux brûlants de fierté. Il savourait le poids des regards de la tribu, même si certains le fixaient avec méfiance. Il les réduisait au silence par sa confiance, par ses ordres, par le masque de l'autorité. Mais la rivière était agitée. Ses courants devenaient plus durs, ses rives plus instables. Une fois, lorsque le rival prophétisa la paix, la rivière inonda, engloutissant le cercle du feu et emportant les tentes. Les gens murmurèrent de peur, mais s'accrochèrent encore à ses paroles, trop perdus dans leur deuil, pour chercher une autre voie. Les eaux aussi s'agitaient. Leurs fissures s'ouvraient autrement, leurs arêtes se noircissaient, leurs spirales se remplissaient de limon. Ils ne se posaient plus harmonieusement en motifs, mais se déplaçaient étrangement quand on les disposait. La tribu ne disait rien, mais dans leur cœur, ils se demandaient. Peut-être que les os étaient en colère. Pourtant, le rival s'asseyait toujours avec eux, forçant du sens dans le silence,
tordant la prophétie pour qu'elle corresponde à son orgueil. Et toujours le lecteur de la rivière, voûté et brisé, ne disait rien. La vérité restait cachée, portée en secret par le courant. Les os du garçon avaient été enterrés, mais ses sculptures n'avaient pas été perdues. Elles attendaient, coincées entre des pierres en aval, prêtes à ressurgir lorsque la rivière le choisirait. Le camp se déplaça, suivant les paroles du rival. Les feux furent éteints, les pots pliés, les traîneaux chargés lourdement de pierres et de bois. La rivière murmurait comme toujours, mais sa chanson avait changé. Là où autrefois elle chuchotait la paix, elle gargouillait maintenant avec rudesse, bouillonnant contre les rochers. La nuit, le peuple s'asseyait près de petits feux. Leurs voix étaient basses, leur rire disparu. Ils demandaient encore à la rivière des conseils, mais désormais les mots venaient de la bouche du rival. Sa voix était forte, ses yeux féroces, mais le courant en dessous semblait creux. L'ancien lecteur rétrécissait davantage dans le silence. Chaque soir, il s'asseyait au bord de l'eau, traçant la surface de ses mains. Parfois ses lèvres bougeaient, comme s'il parlait au courant, mais aucun mot n'atteignait la tribu. Il ne voyait qu'un vieillard brisé, et leur confiance basculait vers la voix plus jeune, plus bruyante. Mais le doute rongeait les bords de leur foi. Quand le rival promit des filets pleins, les poissons évitaient les bas-fonds. Quand il annonça un ciel clair, des tempêtes balayèrent la plaine. Quand il promit la paix, la rivière monta sans prévenir, emportant les feux de nuit. Les enfants demandaient à leur mère « Pourquoi la rivière nous punit-elle » Les mères les firent taire, mais leurs yeux étaient voilés. Les chasseurs grommelaient que les eaux ne parlaient plus clairement. Le rival les fit taire avec colère, affirmant que le deuil de la rivière rendait sa voix lourde. Pourtant, la rivière elle-même semblait agitée d'un vivant tourment. Les rives s'effritaient, les arbres tombaient, et les tourbillons tournaient avec une force étrange. Le peuple disait que l'eau pleurait, l'apprenti, qu'elle avait emporté son élu et ne serait plus jamais la même. Dans leurs rêves, certains jurèrent avoir entendu des murmures dans le grondement du courant. Des murmures qui n'étaient pas la voix du rival, mais une autre, douce, patiente, la voix du garçon qu'ils avaient perdu. Ils se réveillaient, le cœur battant, mais à l'aube, les ordres du rival étouffaient à nouveau leurs doutes. Le silence dans la tribu devint épais. Personne ne s'opposait à lui. Personne n'osait nommer l'envie. Accuser, c'était risquer l'exil, et le deuil avait volé leur courage. Le rival devint plus audacieux. Il exigea les meilleures coupes de poissons, les peaux les plus épaisses. Il se dressa plus haut au conseil, parlant avec arrogance. Son orgueil n'était plus caché. Il affirma que la rivière l'avait choisi pour remplacer celui qu'elle avait pris. Le lecteur de la rivière regardait en silence, ses yeux creusés. Pourtant, quand personne ne le voyait, il s'agenouillait au bord de l'eau et murmurait « Ramène-le, ramène sa vérité ». Sa voix fut engloutie par le courant. L'eau répondit non par des mots, mais par des actes. Elle enfla davantage, inonda les rives, brisa les branches, dispersa les eaux. Et loin en aval, quelque chose bougea. Parmi les roseaux et les pierres, un paquet d'eau de poisson gravé, serré dans la main d'un corps sans vie, se détacha de sa cachette. La rivière avait emporté un corps, mais elle n'avait pas noyé la vérité. Elle ne l'avait qu'enfouie, attendant le moment juste pour la ramener. La rivière avait emporté l'apprenti. Mais la rivière n'oublie pas. Ses courants s'enroulent, ses méandres tournent, et ce qui est caché dans ses profondeurs refait souvent surface. La vérité, noyée dans le deuil, vivait encore dans l'os. Les enfants furent les premiers à la trouver. Ils jouaient en aval,
lançant des pierres plates et poursuivant des grenouilles dans les bas-fonds. Un garçon poussa un cri lorsque son pied heurta quelque chose de tranchant sous la boue. Il se pencha et en sortit un collier d'os, pâle et gravé de marques. Les enfants haltèrent. Ce n'étaient pas des os ordinaires. Chacun portait des spirales profondément gravées, des motifs qui semblaient vivants de sens. Ils coururent vers le camp, les tenant haut comme un trésor. Le peuple se rassembla, murmurant. Le rival fronça les sourcils, ses yeux se plissèrent. Il tendit la main pour les saisir, mais le vieux lecteur de la rivière s'avança plus vite qu'il ne l'avait fait depuis des lunes. Ses mains noueuses tremblaient en touchant les gravures. « Ce sont les siennes », murmura l'aîné. Sa voix se brisa. « Ce sont les os de l'apprenti. Je l'ai vu graver ces spirales avec patience. Je l'ai vu tracer les marques qui parlaient de crue et de famine. Il a laissé sa voix en eux. » La tribu halta. Les mères se signèrent. Les enfants s'accrochèrent au manteau de leur mère. Le rival éclata d'un rire dur. Des os descendent la rivière chaque saison. Ceci ne signifie rien. Mais le peuple ne fut pas convaincu. Ils tournèrent les os dans leurs mains, virent le soin, le détail, la touche indéniable de leur apprenti perdu. Ce n'étaient pas de simples fissures de vertèbres polies par l'eau. C'étaient des messages. Le lecteur les serra contre lui, des larmes coulant sur son visage. « La rivière nous l'a rendu, dit-il. La vérité ne peut se noyer. L'envie ne peut la réduire au silence. Les eaux ont parlé à nouveau. » Le rival s'avança, sa voix montant. « N'écoutez pas les divagations d'un vieillard en deuil. La rivière m'a choisi. Elle l'a pris. Pourquoi le rendrait-elle » Ces paroles résonnaient durement. Mais le doute agitait le peuple. Cette nuit-là, les os furent posés sur des pots près du feu. Le peuple se rassembla en silence, tandis que le lecteur traçait les spirales. Sa voix tremblait. Voici son dernier message. L'envie tord la prophétie. Méfiez-vous de la main fausse qui plie la vérité. Des halètements emplirent dans le cercle. Tous les yeux se tournèrent vers le rival. Sa mâchoire se crispa, mais il força un sourire. « Une coïncidence, dit-il. De vieilles fissures, mal lues comme des mots. La rivière parle par ma bouche maintenant, pas par celle des morts. » Mais sa voix ne détenait plus le même pouvoir. Les os luisaient faiblement à la lueur du feu, leurs lignes gravées captant des étincelles. Et dans les yeux du peuple, le doute n'était plus silence. Le doute devenait voix. La rivière avait murmuré la vérité à nouveau. Et cette fois, le peuple était prêt à écouter. Les os reposaient sur la peau, pâles contre le cuir sombre. La lueur du feu dansait sur leurs spirales, transformant les ombres en lignes vivantes. La tribu se resserra, les yeux écarquillés, le souffle retenu. Le vieux lecteur de la rivière leva un os bien haut. Ce ne sont pas des fissures au hasard. Celles-ci ont été gravées par la main de mon apprenti. Je l'ai vu tracer la spirale de la crue, le croissant de la famine, la marque de l'avertissement. C'est sa voix. Et sa voix nomme l'envie. Le rival se leva, le visage tendu, la mâchoire crispée. « Mensonge d'un vieil homme », cracha-t-il. « La rivière ne rend pas les morts. Elle a rendu des os, rien de plus. Je suis le lecteur maintenant. Je parle de la volonté de la rivière. » Mais les murmures enflaient. Les mères chuchotaient. Les chasseurs échangeaient des regards. Les enfants se pressaient contre leur mère, les yeux fixés sur les spirales brillantes. Le doute devenait plus lourd que le silence. Enfin, le lecteur de la rivière leva sa main tremblante. Alors que le feu décide, si ces os sont faux, ils brûleront. S'ils sont vrais, ils parleront encore. Le peuple haleta.
Le feu comme juge était rare, réservé aux disputes les plus graves. Mais tous acquiescèrent. C'était la seule voie. Une fosse fut creusée. Les braises rougissaient. Un à un, les os furent jetés dans les flammes. Le rival ricana, certain que le feu les réduirait au silence. Il croisa les bras, son sourire aiguisé comme une lance. Mais à mesure que les os chauffaient, des fissures s'ouvrirent. La vapeur siffla. Les spirales se mirent à luire faiblement, les lignes s'assombrissant au lieu de disparaître. Les motifs jaillirent, comme des veines de lumière, se tordant dans le feu jusqu'à former le message clair. L'envie plie la vérité. Le peuple haleta d'une seule voix. Le vieux lecteur tomba à genoux, en larmes. Les chasseurs grondèrent, les poings serrés. Les mères crachèrent à des malédictions. Le sourire du rival vacilla, son visage blêmi à la lueur du feu. Il tenta de couvrir leur voix. Tromperie, coïncidence, le feu fend tous les os. Mais personne ne l'écouta. Les flammes sifflèrent plus fort, comme si la rivière elle-même rugissait à travers elle. Un chasseur cracha. La rivière a parlé. Tu as réduit au silence la vérité. Tu l'as noyée. La main du rival se porta à sa lance. Un instant, la violence brilla dans ses yeux. Mais le cercle se referma autour de lui. Chasseurs, anciens, mères, enfants. Il était un contre tous. Le vieux lecteur se leva, la voix tremblante mais forte. « Tu n'es pas lecteur, tu es exilé. La rivière te rejette. Nous te rejetons. » La tribu cria d'un seul élan. Le nom du rival fut craché comme cendre. Sa lance fut saisie, brisée en deux et jetée au feu aux côtés des os qu'il avait tenté d'enterrer. Le rival resta debout, tremblant, la rage dans les yeux, la honte sur le visage. Mais le cercle ne se rompit pas. La vérité s'était levée et aucun mensonge ne pouvait plus la noyer. Le rival se tenait dans le cercle de la lumière du feu, son ombre tremblant contre la paroi de la caverne. Les fragments de sa lance brisée se consumaient dans la fosse. La tribu le fixait comme un étranger. Nulle voix ne s'éleva pour le défendre. Le vieux lecteur de la rivière avança. Son visage était marqué de cendres et de larmes, mais sa voix résonna. La rivière a jugé. Les os ont parlé vrai. Tu as réduit au silence l'élu. Par envie, tu l'as noyé. Pour envie, tu dois toi-même marcher dans le silence. La punition était l'exil, pire que la mort. Être coupé de la tribu, c'était être coupé du feu, de la mémoire, de la chaleur. Seul dans la toundra, nul ne survivait longtemps. Le peuple approuva d'un murmure qui enfla en chant. Les chasseurs saisirent le rival. Ils lui arrachèrent les fourrures, offertes par la tribu, ne lui laissant que ce qu'il portait. Son nom fut déclaré interdit au cercle du feu. Ses empreintes ne seraient pas suivies, ses histoires jamais contées. Il se débattit, lança des malédictions, cracha au visage du vieux lecteur, mais le peuple le traîna jusqu'à la berge. Le courant sifflait, avide de le prendre. Il entra dans les eaux peu profondes, chancela, se retourna une dernière fois, les yeux brûlants de haine, puis disparut dans l'étendue blanche. La tribu demeura longtemps en silence. Le lecteur de la rivière tomba à genoux, murmurant au courant « Le mensonge est parti, que la vérité demeure ». La rivière bouillonna doucement, emportant les cendres vers l'aval, comme pour répondre. Cette nuit-là, les os de l'apprenti furent déposés près du feu. Ils luisaient faiblement dans les flammes, les spirales miroitant comme des voix vivantes. La tribu chanta, une plainte basse et continue, un hymne non de chagrin, mais de mémoire. Le lendemain, la rivière coula paisiblement. Ses eaux étaient claires, son chant doux. Les filets jetés dans ses eaux
rapportèrent des poissons à foison. Le peuple sourit pour la première fois depuis de nombreuses lunes. Le vieux lecteur leva la main. La rivière a reparlé, elle a rendu sa voix, mais nous devons honorer celui qui la portait. Il désigna les os, puis un jeune enfant assis près du feu. Un nouvel apprenti apprendra. La rivière ne restera jamais sans oreille. L'enfant s'avança timidement, posant une main sur les os gravés. Le peuple acclama, non pas d'une joie sauvage, mais d'une foi ferme. Une chaîne avait été brisée, mais un nouveau maillon avait été forgé. Le nom de Syrah n'était pas ici, car c'était une autre histoire. Mais les os, comme les siens, avaient porté la vérité. La rivière l'avait chuchoté et même noyé, elle l'avait fait renaître. La tribu rebâtit sa foi dans le silence, dans la patience, dans l'écoute des os. Ils gravèrent tous les avertissements sur la pierre pour qu'aucune envie ne puisse tordre la mémoire de nouveau. Ils jurèrent que chaque fois que la rivière murmurerait, ils écouteraient le cœur ouvert. Ainsi le récit fut transmis, non seulement comme un avertissement, mais comme une promesse. La vérité, même noyée, revient toujours. Ainsi s'achève le conte, quand la rivière murmura la vérité et que l'envie la changea en mensonge. Une histoire de patience, de trahison et de justice, gravée non dans la pierre mais dans l'eau et l'os. La rivière ne peut être achetée. Elle ne peut être réduite au silence. Elle porte ce que nous essayons d'enterrer et, en temps voulu, le ramène à la lumière. Si ce récit vous a touché, soutenez The First Betrayals en aimant cette vidéo, en la partageant avec ceux qui aiment les sombres histoires et les mythes anciens, et en vous abonnant pour d'autres récits oubliés, gravés dans l'os, le sang et le feu.